Lukuni vote bai, lukuni hamjakmung bai MLA wngkha, tabuk haste haphangni montri wngkha borom gwnang Brishaketu Debbarma. Lukuni hamjakmung, lukuni nasikmungno, lukuni sanmungno bukcha kiphil riya borom gwnang Minister Brishaketu Debbarma. Salbrum 1 nong Simna constituency ni khopjak bebak kami amchai beraiwi visit khlaio. Salbrum thangwino nini bini kami amchaio lukuni sanmungno riwi tongo. Kamini lama hamya, kamio nungjaknai twi kwrwi, current kwrwi, rwngnok kwrwi, aborokno riwi tongo. Salbrumno riwi tongo hinwi mankha. Sal bathakya saboni kami tamo jwngjal tong, rutukmani, visit khlaimani. Haikheno 14 February phas halo Kainta Kwbrani simi Sodiram kami thanglai sumani lama hamya, bisi kwdwkma romwi kalaijak. Kamini lukurok ayang uyang thang tokya, watwi phaikha hwnkhe nogono chok chok ma tonglaijao. Yagulo patimungni koktwmano manwi lukurok bai sahorjakmani yagulo borom gwnang minister thangwi visit khlaikha. Visit khlaimani balokya kho, phiyaba nasigwi naidi lukurok. Kwtal khe lama samung tangjagwino tongkha. Khwna soni hwnkhe o lama tei teisa kamini lukurok warik warak him tonglaiyano. Watwi jorao bo aswk tekto kosto nanglak kha. Nini kamini bini kami, bini kamini nini kamio thang tongano phai tongano. Obono wngkha amchaini MLA wngwi, amchaini montri wngwi lukuno chubanani samung. Borom gwnang minister songni chaitokmung aswk bai thangya, muchungmani teibo tongo, phiya kha tongbo yak chukya bai baksano. Tamo hwnkhe kaisa regional political party wngwi haste haphang bai kwthalaiwi aswk phano je chuksak riwi tongjao, chubai tongjao. O haste haphangno regional political party no bebak twi dulnai naikolnai haphang borokni thani yapharjak, boroknino hwnkhe bebak Tiprasa kami amchaino naithotok chwngsacha khlai kamo, Tiprasa dophano develop khlai tisa kamo. Phiya regional political party wngwi phano chaitokmung dophano hamkrai khlainani phasingo. Abono lukurokno chubachu sankha, hasteni lukurokno jora tongsak chwngno logi ridi, chwng bai tongdi, chwng chubanai, chwng nainai, dophano hamkrai khlainai kok rikha borom gwnang song. Kainta Kwbra bai Sodiramni kwcharo kaisa agi o bridge tongmani abo 2019 o no bai thangkha. 2019 o baimani yagulo onek chesta khaimani, bo to constituency hinkhe Simna, block hinkhe Mandai. Hinkhe boni abar ADC constituency hinkhe Bojongnogor, Wakinogor soi tua. Hinkhe borok belai kheno problem, hinkhe chwng onek chesta khaimani yagulo tabuk norok nugwi mankha na o jaga bridge borok mankha. Tei ang bo kha tongthogo chini lukurokno borokni thang phai khainani lamarok khlai ri mankha hinkhe. Tei obo sudu o bridge simi ya. O amchaio tabuk agi to twi ni rok obab tongmani, twi to complete wngkha na? Twi complete wngkha. Twi complete wngkha, twi rok bo manwi tongo. Tei bongro chwng Chakma o thana bagwi. Chini Kainta Kwbran simi yang Sodiram twi khe Chakma o painai. PMGSY lama khlai rijak kha prai 8 koti ni project, abo already tender rijak, tabuk tender riwi acceptance wngwi work order khe a samung bo chengjaknai. O jaga side wall rok khe kor khai tongo. Side wall chini local rok demand khe khe jate kheto o hathai twi khe borok rinani, hinkhe chwng o jaga alkatra drum bai khe o jaga side ni je pela setting apatoto haluk ranai. Next year o kheto o teibo hathai jat omo hai khe chwng permanent structure khlaina bagwi SDO saheb bo phaijak o jaga, RD ni Jirania SDO khe bo phaijak, khe bo bai kok salai khe chwng phainai bisi rogo no je bongni o parani lama to taklai no choli mansinai, phainai bisi o hwnkhe o retaining wall ni permanent structure o khlai rinai. Hambai. Oro lama maya je o twi kotor je o je bridge bai thangmani obo de chwng lama onek maya dwgwi tongkha. O dwgmani bisingo chwng o sir songno onek no mane koiwi chwng tabo mankha. Tabo to mane obo samung sokpaima hwnkhe to 2024 o. Hwnkhe 2024 ni tabo mane o 24 no samung khaikhe hai phano tabo hwnkhe 2025 o samung paisinai ta. Aw. Tai norokni o para rogo bom hai bom hai jwngjal o tongkha. Jwngjal to problem tongo, o lama lama wngko it bojak ya rok, amtwi rok jwngjal tongtha. Amo rok khe complain. Obo rok to complain ya kho, chwng hai phano o mane kisasa lai thangjago chwng kagoj potro swiwi, aborokno chwng kisa aro complain khaikha ta. Chini o sarule no. Mana di hina. Abo to manani no hwnwi borok sao. A kok ta. Omo bo para hwnjak. Hwnkhe chini omo hwnkhe to Soidiram Thakur para, hwnkhe o lama lai thangmani hwnkhe Kainta Kwpra ta. Kainta Kwpra. Kainta Kwpra no si resort. Acha, kok. Abo bo bosor 2009 no chini pul bai thangkha. Age pul tongmani. Mane bos kabos tongmani no. Rod bai rwjakya, oko jakya. Tabuk hwnkha khe pura rod bai dalai, pura pathor bai dalai rwi sokaijak. Asa khaio tei abo kunu phano nosto wnglak. Hai chwng tabuk o je lama phaiwi chini je para protibesigon jotono no khusi chini sir chwng rwmani bagwi, hwnkhe chwng tabuk obo to lama to mankha. Khe chwng tabuk side wall chwng nango, chini Kandikabra ration lama chini Sodem theke abo chwng jeskhe phano abo pul se wngkha hwnkhe ba, jehetu it bo bojak, carpeting metalling i je Sodram market jora, Kandikabra ni simi Sodram market jora chwng lama nango, carpeting metalling aboni chwng dabi khaijaknai. Chwng tamo khe lama mama bai bohut bohut dhonnobad. Ang kaisa je chini Sodram ni 1 nong ward ni mononito member nine body ni abo chwngno laisolaiwi sir chwngno salaiwi chwng o kam mankha. Chwng belai kheno khusi. Sir chwngno bo bohut bohut dhonnobad ma rwo chwngno obo hai khe rwmani bagwi. Age rok khe omo hai khe rwjak ya ta? Rwjak ya. Age ni sorkar rok o. Age rwjak phano sudu it simi gathini khaiwi nai kwlang thaka, abo CPM ni amolo no. Hwnkhe abo bai thaka twi kotor phaikhe bai thaka. 2000 ang bo lasting khaya, 2000 sorbo kwrwi kuno bo kwrwi. Bo son amo? Abo 2008 o. 2008 o. 2008 ni simi pul bai swnamjak ya, tabuk se swnamjak na? 2009 o baikha abo. 9 o baikha na? 9 o bai swnamjak ya, haikhe man tonglai norok? Tabuk 2025 phai tongo. Acha, acha. Tabuk to dabi kwlaiwi nai mankha, chwng bohu, bohu osongkho dhonnobad ma rwo sir chwngno, chini sir Brishaketu chwngno dhonnobad ma rwo, chwngno bai khe rwma bagwi. Teibo chwng abono carpeting metalling Kandikabra girja ni simi chini Sodiram market stall jora, chwng abo aste aste khlaiwi nai, chwng carpeting metalling khaina bagwi chwng borokno bo dabi khainai. Aboni pore. Okay. Thank you, sir. Je maya phurkha chwng bwswk kosto himnani birima nangsukha khe tak mankha khe chwng hamjakha ta. Bisi bwswk wngkha omo? Balok kha, balok sukala baimani. Obo bisi bwswk wngkhana, abole lekha o sinma narwkjak liya ang bo. Omo yang khe biyang thangsa norok khe biyang hati rok khai, yang da? Chwng yang khai ration tong chini, hwnkhe mandai bolok thana kha mandai bo yang tini thango. Ration thana bo yang tini, hwnkhe chwng ration thana rok bejal, khama twi rok se ma thango. Lama hamya, himtokya, twi mama. Hwnkhe kore, o bolok rok thana khe bo yang twi thangmaya, yang twi gugur ma thanglaikha, hachal twi khe mama. Hwnkhe ta khe mankha ba chwng hamjakha. Naoni tai oroni, naoni tei somosya ba naoni tam tamo nang, amhai rok le bomai? O tei chini obo de, o pul ni bising khe ang khai pul simi da nono twi rok twi rok bo nangwi tong ta chwng ma twi nango. Twi rok maya khwtwi ba? Twi mane kaisa mankha chikon jat, abo wngya para kotor chini obo. Oh. Am bagwi kuluk nok tamo tamo nang tabo amo se sadi. Chwng de twi nango, hwnkhe lama wngko kaham nango chwng. Twi kaham nango, lama kaham nango. Chini abo aswk nang, chini nang. Para chini khe, jaga nang tongmani jaga para khe? Para khe Sodiram Thakur para. Block hwnkhe, block hwnkhe tomo? Obo block khe Mandai block. Mandai se block na? Nono oro ni MLA khe sabo? Iko sir Brishaketu. Oh, bodori omo? Bodori. Tamo kok kwcharna muchung bono? Bono belai khe hambai ma rwkha, bo lama rok rwphaini bagwi, chini sir Brishaketu no. Belai khe kha bai khuk bai khe hambai rw ang. Tongthok jak suk ang. Bahai ma tongkha sagra di. Oh, hamjak kha ta, lama himnani thanani subida nangkha chini, eko jotono subida nangkha. Age rok khe? Age rok khe ba twi o himna nango, watwi pantwi khe thangmaya. Guri o ayang khama twi rogo ma thango. Ta khai ba, pai khe ba mane yang twi thang malai khe gari gura cycle akorok twlang thang malai khe ta. Oh. Poja rok twi thok kha taisa. Subida rang kha ta sini bagwi. Bisi bwswk, bisi bwswk khana omo pul kwrwi no khai khe ma tongmani. Wng khana ble 10-12 bosor wng khana ta. Ano hai khe tonglai. Ni hai khe. Sanmang sanmang se la. Sanmang sanmang iko maya ta doi. Ro phaiya maya hwnkhe. Haino warok wngkulai wa do wngku khalai yakhai khalai wngkulai dereo abo wa bo bwswk chorong sa bo. Nosto. Omo para kaisa no hai khe khalai lai ta. Chini para kaisa rang rok puisa rok khanglai rwlaio. Hwnkhe hai bai thango. Abo hai khe tonglai ta. Hwnkhe ta khai ko sok khe ba chini ba khe ba subida wngkha ta jotoni bagwi ta. Ye thanai himnai rok bagwi. Hwnkhe chini para ni khe teibo subida wngkha ta. Aswk ta tei tamo sana tong ma kha belai khe. O Brishaketu no chwng chini o sir no hambai ma rw ta. Bo se rwphainai hwnkhe joto kisu khainai. Amtwi ta.